Nirokni bagai belai ke nangkungmani no toibe phemani current affairs jepha jaga go omhai competitive exam rogani thanghang ke current affairs nango inke current affairs ka belai ke important haini bagai interview ko phane nirok rogani thangdi current affairs ne sajangnai current affairs ka belai ke compulsory haini bagai nirok jephro no video no nailiti tinini update o jeng tinini video go nailene current affairs 12 ni siming 13 jorani date no sangnagi nailene daily no mahike nirokna update tobai phainai tini hinke first time ba kisa snagani deglaha ke nirokno translation khagi be pura mahai english to kokborok ke khaimani bagai time rogo typing rok khaigani belai kene nangai thanga haini bagai tabo nirokno sal rogo ronai salo salni tinta ni siming charta pasta omhai bising rogo omhai current affairs rong ke mangai manai nirok te daily update private job ni hinke o jaga o hinke nirok jotonw nugu manai daily na update oke bongke horni 12 ni siming 2 ni bising rogo bonke nugui manai horni hinke nirok bono phungnai ke search khainai lejida ke channel Kwtal kongke subscribe khai tonglai din nirok competitive exam roni bagai te private job rong nai tugui ni tong hangke jephro Omo Channel be kringni tonglai din ni bagai belai khene important ngai tabo oino channel rogo hangke tabo rang rok nirok ma ronai omo hangke nirok no free of cost ne nirok no rang rok hinang ya tabo जों माइकेनो नाइगै नायलायनाय ते सोलोंलायनाय ओंके निरकनि बागै आं जे सक्साइ दं मा सक्साइ दगैनि दंगो निरक बाहायके कम्पिटिटिभ एग्जाम रनि बागै ते एग्जाम रक क्लियर खालामनायनि बागै बहायनि बागै वा सबै दं बेबायदि जों भिडिअ सेंगेनि नायलायसिनाय जे अर जागाय এই চ্যানেল Tripura jobs YouTube channel hi हमनि अजा क्लिक खाइ हांगि निरक डाइरेक्ट न YouTube page o सगै मानाय current affairs o boni group o songnai hinke nirok or jaga je blue color ke tongmani or jaga sing hangke group o sogui manai te ei channel ni tabo WhatsApp group de notification daily update ni boni group hinke or jaga kili sing hangke nirok direct joining ngai manai hinke nirok no mahike daily ang update oi tongnai salo mono je current affairs nongke badi tini update nai nelesinai recently the Prime Minister of India inaugurated Semicon India 2024 at India Expo Mart in which city? Tabo kokborok bai sagan thang ke tabuk bo India Expo Mart o Semicon India 2024 no fuarei rekha bahai city o isau ke tabuk jeng bono kokborok bai ke kisa cheri nailai Semicon India 2024 ni 11 September 2024 ni salo Uttar Pradesh ni Greater Noida o sengsa rekha Montri Bokrok Narendra Modi o salo 11 ni simi 13 September jora engnai te India haste no kaisa toroi phaimani rang ajinani jaga hanai phunuknai Semicon India 2024 sengsarni tuifang rok samung tangnai rok tei sarkarni samung tangnai rok no khlaina bagai kaisa jaga rekha o salo semi bai namjak muchen India bai baksa tei mitei ni chubasu bai a kokthai ingkha Semicon du kotor ni bwskangni langmano snamnani Bharatni electronic manai rok tabo $150 billion ni rang ongkha 2030 BCU jora $500 million ni rang ongkha or jaga nono kokborok bai ni suiro ha hani bagai tabo English bai saga ingha angke tabo bono salia boni answer angke Greater Noida angnai te second analinai recently which country has become the 101 member to join the International Solar Alliance short form by ISA boni answer angke Nepal angnai boni tabuk explanation nai hangke Nepal haste go 101
haste wngkha ISS ni bising kwtal khe wngwi mankha Nepal instrument no ISA ni thani New Delhi o yafarkha o kok no Nepal ni doctor ISA wngkha kaisa samung tangnai platform abo salni pani rangsak no kwbangma khlainani bagwi wansuk gokjago bini kotor samung wngkha phan manmani kaham wngmani phan ni rangsak no swnamnani tei phan ni slaimung no chubachu khlainani ISA no India tei France ni thani snamjakmani abo salni phan bai salni slaimung bai choba khlainani bagwi hingke nirok jotono bujigui ni mankhana kokborok bai nirok no explain khagi romoba buni answer hingke Nepal hingke what is Mikania migranta recently mentioned in news mota kokborok sa hingke Mikania migranta hinui tamo tabu koktoma kok salaijak hingke buni answer hingke invasive weed bono explanation ni rokno asuk khai na lian nirok kahang ke nalidi ai ke ba bujilaidi bono nirok no exam rogo sungja hangke nirok kokborok bai ne tabo wasugui kokborok bai khaila hangke moita tongkna hali bagi hangni rokno kokborok bai kiroi lahata hingke te kaisa 4 number Nilgiri mountain railway recently seen in the news is situated in which state tang Nilgiri haste ni railway tabo jorao khorangni bisingtwi nukjakmani abo bahai ke state o tongui tong hingke Tamil Nadu boni explanation ke nirok nailidi bono nirok no sagala hangke video belai longi thangsinai hingke ulo aste aste nirok no amhai kene improve khai ronai ang ini the first time si amhai kene no daily update ni no benang sengnai leni ne habana omono tau current affairs rong ni nobo jeng video ko naile sinai no channel ni bisingte je sakri rong ni bagui competitive exam ni rong bon bagui wasugui toni rong ge nirok ni bagui channel belai khana nangnai the 5 number recently which the ministry organized the event granting steel to way the sustainability tamokhe green steel kathang tongmung ni lama hnei mungui saboni ministry wngkha tabona de steel ministry ni thani greening steel kwtal khe tongnani lama hnei samung tangjakmani 10 September o kwtal Delhi ministry academic tei wansuknai rokni juda expert rok steel snamnani kokno tüiyei wngmani kokno tüiyei patel ni kok salaijakha Bharat hasteo steel sector no green khlaimani lama tei samung tangmani kok hnei report rojakha abo decarbonization ni lama no tüiyei kok salaijakha kok 2070 BC ni bagui India ni net zero wngui tongmani wansuk mungbai kwrwngui tongo tamni henba steel wngui tongmani carbon no kwmajak khe salni slai mungbai choba khlainani bagui belai nangkukmani hingke boni answer hingke Ministry of Steel tabo 6 number ni no nalinai Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana recently seen in the news is implemented by which ministry punota kokborok bai hingke hasteni koktoma nugui tongmani Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana bobo mantri bai samungo phnangjak tabok explain khnamai 2024 BC ni 11 December salmario Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana short form bai hingke PMGSY ni bwsuk jorano smai tangkha abono ganao chatimung mothani thani khlaijak
PMJSY no 2020 ni December talni 25 salmario snamjaka kami yungrok no joto jorao lama bai krenggi tongna bagai PMJSY 4-5 BC jora 2024-29 engnai tei joto rang 70,125 crore rang engnai abo kerong tei raida chayatui tongnai sorkar bai baksa engnai target engka 62,500 km lama snamui 25,000 kwrui kami yungrokno kwtha rwna bagui samungni swkakni phaseo face market sungsar tei hospital o thangui mana bagui kami yungni lama rokno snamnani kokno tei kok salaijak hingke tabo kok salaijak ni tongo haike 2024-25 tabo December ni hingke nirok kokborok bai siba nirok no asuk kaki saga nanglia omno nirok no explain ku khairojak ba hani bagui boni answer hingke D number nai Ministry of Urban Development 7 ni go hingke tangnai de ahe tula long story recently seen the news belong to which species hingke boni answer snake nai boni explain ke bharat hasteo kaisa kwtal chiri khok jati ahal letua logistoric nugui mankha bini khukchuk tei kuchuk o rangchakni rangchak hnai sajak Bihar tei Meghalaya hasteo nukjakmani boni bwsa slim krak tei 4 feet chora wngui mano bini rang wngkha rangchakni simi rangchak jora tei rangchakni bwsak tongo bokrok triangular wngui tongo tei bokrokni 18% wngui tongo o species rok forest tei kami yungrogo tongui mano abo juda jagao tongui mano hwnui phunukjago boni answer snake chibuk 8 number ni go nailainai recently Oman's host Eastern Bridge 7 and AI Naja be exercise with which country tabuk jora ni naidi Oman haste salka bwkhakni bridge 7 and AI Naja 5 wngui tongmani abo tamo haste bai okay explain kandi India tei Omani sengkrak rok 2024 BC September talni bisingo kwtha laimungno krak khlaina bagui rokni haste swrungmung khlaiui tongo Bharatni hayungni sengkrak 11-22 September 2024 jora Omanni hayungni sebok masira o ungnai exercise Eastern Bridge 7 o basaui tongo exercise puila 2009 BC o khlaijak abo bai baksa samung tangnai tei samung tangnai ni tiar wngmano teibo kuchugo tisao India ni sengkrak rokbo 2024 BC ni 13-26 September salmario Oman ni sala la o exercise AL Naja o Naja 5 B o thungui tongo abo wngkha thungmung tei hasing panthorni chobao o exercise rok BC ni bisingo wngui tongo India tei Oman ni bisingo salaiui hingke amoni answer India dak 9 o nailinai recently where was the second international conference of green hydrogen held tabuk jora naidi green hydrogen ni koktui second hayung kokthai bahaike wngkha
bono explain kokborok bai khainai 2024 BC ni 11-13 salmario Bharat mandapam o ungnai ecosystem aboke rangchakni swkangma tei kwchak kufur hydrogen ni rangri chain o rangchak ni kokno tei wansukko o pandano kendro ni Kwtal tei Kwtal ungnai pani montri tei kotor scientific advisor ni office bai swnamjago hingke naidi amoni answer New Delhi teni gonalinai International Big Cat Alliance IBCA recently seen the news was launched in which year Rungcharni Big Cat Alliance IBCA tabuk jorao koktamano nukjakmani abo tamo bisio swnamjak Explain Gujarat o Asian lion ni bisingo swkangni jagao tongui tongmani aboni bagino swlaijakmani nangya hinui IBCA ni director sakha IBCA no India ni Pradhan Mantri 9 April 2023 o Project Tiger ni 50 bisingma jorao snamkha bini muchungma khe 7 jona kotor rangchak rokno tiger singno rangchak snow rangchak chita raguar tei puma tei borokni tongthai rokno sungsar kanangui muthangui naroknani Alliance 97 range ni haste no cover khlai tei saimanma krungma pan krungma tei manai khwnui no chubasu khlaimani kokno tui kok salayo India IBCA no 150 crore rang bai 5 BC ni bagai chubasu khlayo bini bokrok India o tongo tei bini thani ongui tongnai Gamon answer 2023 Neutral geographic isolation is occurring among Asiatic lions in Gujarat. So translocation is not needed, says the International Big Cat Alliance IBCA director. IBCL was launched by the Indian Prime Minister on 9 April 2023 during the 50th anniversary of Project Tiger. Its goal is to conserve 7 big cat specific tiger, lion, leopard, snow leopard, cheetah, jaguar and puma and their habitat globally. The alliance covers 97 range countries and focus on knowledge sharing, capacity building and resource support. India support IBCA with 150 crore for 5 years with each headquarter in India and governance structure. Ke tini ni update asangna tini ni omo hai daily update current affairs ni dini ni omo hai ni rono rinai ni channel bai jephro krengi tonglai din kokborok bai ni omo hai ni rono translate khaike roi nirok kahke busimani bagai ke channel bai jephro krengi tonglai din tini translation share khali am hai kena support olai di daily na update next video go sopaine friends nong no jotonw no hampai te am hai kena joto channel bai krengi tonglai di je mansak nok share khali di am hai ke kokborok bai explain nirok kahke busimani bagai he noni bagai ang saktare ne am hai ke kokborok bai ke translate khairo gasang nang khnai tini na update jotonw hambai